Rikalaning kadi asapunika, daging pasaut yata panyawisin kadi nyonya. Tan mari. Rasa sebet petang kadi nulurin manahipun metu raris. Yéh, paningalanipun ngeling-ngelingipun I Nyonya. Bapan titiang. Waduh. Mémé, kéto masih bapan titiang anak buka. Dadua pinaka guru pangarupan titiang. Sampunang Yan kawantah dados maka pinunas titiang marep kaping bapa, kéto masih mémé. Da, da, santulina buat tetujon pajalan titiang. Yan maka rerehang ring sajeroning rasa. Isin manah titiang. Waluya I Batun Buluan. Besik rasa genah titiang. Dadi jenek pesan. Isin kenehnyané Ni Nyonyah suba cutet ring sajeroning raos ipun matur. Tan ja imo-imo malih. Raris madabdaban ipun ngentosin maka pepayasanipun. Sregep nyemak sakancaning panganggonipun marupa kamen, saput, wiakti nganutin pesan paripolahin sang maraga lanang. Nyaluk kamenipun mlalancingan sregep nganggén destar. Déwa Ratu. Déwa Ratu. Mulangunin wiakti buat kapekikan warninipun tulia tosin raga ksatria. Bagus Genying. Tulia lanang. Né mangkin uningayang titiang, risampun wusang ipun intahe mapayas, Déwa Ratu. Yukti bagus pisan kawéntenan ipun tulia sakadi anak lanang. Nénten wénten kédanipun, risampun nganggé punika panganggé anak lanang. Parikaramanipune punika makasami digelis-digelisipun mamargi. Mémé bapa. Sakémaon uningayang titiang kawéntenan reramanipun, maka kalih punika dahat sedih kingking punika ipun mangkin. Bangong, bangong, mangurini. Risampune raris nyingak pianakipune matilar, kamangu-mangu raris ipun punika mangulimid ring sajeroning kayunipune maka kalih. Saling gelut segu-segu. Déwa Ratu Agung, riantukang banget kapiangen ring pianakipune punika magelut ngeling segu-segu sigsigan punika ipun reramanipun maka kalih. Kangen tekening pianak. Riantukang rumasa kapin padéwékan madué raris pianak wantah siki punika sané banget kapiangenang ipun maka kalih. Dadi las maningalin. Yan diamuni-munine teh, tuh dadi jeg las carya i cening ngalih buka déwéké dini ada di pondok, sapunika pakaonganipun maka kalih. Sedih Tan matolih. Yadiastun sedih kingking kawéntenan reramanipune sakémawon I Nyonyah Intahe nénten pisan ipun matolihang jeg mamargi las carya. Rauhing. Sasampun iriki makadi dané Ni Nyonyah Ingtaé wénten ring selantang pamargi. Raris wénten pikayunan dané, menawi ta sangkaning kaleson inggihan kasatan, mararian-mararian ring tepining siring swadésa sané kalintang. Dados irika dané masandekan ring wit taru cemarané sané kalintang rembun. Dados kadi kagiat dané, riantukan tan jumuda saget wénten anak lanang nglintang ngrauhin genahé punika. Yén mungguing pesengan Sang Wawu Prapta, ten wénten tios wantah I Babah Sampik. Inggih mungguing kawéntenan dané I Babah Sampik, ten wénten tios wantah anak lanang pasaluk yukti kalintang bagus apekik. Uduh Déwa Ratu, yén mungguing prawertin dané pasaluk bagus samaliha kadulurin antuk tingkah sané kalintang dabdab tur maning alus. Raris makadi dané I Babah Sampit. Wénten nyet kayun dané nakénin sang sané wau kapangguh. Nah, adi bagus I Déwa. Yani beli matakon kapining I Déwa, I Déwa anak kija paragayan tekaning jani. Inggih pitakenipun I Babah Sampik. Jero, sapasira munggahing pesengan jeroné mangda tatas titiang uning. Pacang kejang. Nedeng becik pisan panggihin titiang iriki. Yéning dados titiang uning, lunga kija puniki pamargin jeroné mangkin. Rasa alus tur maning manis, raris ipun I Nyonyah masaut nyaurin pitakén ipun I Babah Sampik. Makasami pitakén ipun I Babah Sampik kasaurin, nénten wénten sané lali ring dané Intai. I Babah Kanyang. angayu bagia tur maning makenyem. Ori sampun raris ningehang minakadi pasaut dané ipun Cai Nyonya. Napi malih rumasa tatujon dané Babah Sampit pateh kairing antuk dané Intai. Jagi mamargi ngruruh daging pikayuné pateh. Pada pacang Boya ja wénten tios, pada-pada jagi ngrereh kaweruhan, ngrereh kadiatmikan, ngungsi sekolah jani pacang karereh. Ni Nyonya. Déwa Ratu Liang tur maning bingar, asapunika kadi rasa sebeng dané Intai. Bali, Tuka Ratu beli, beli bagus. Mumpung tatujon tiang ngajak beli patuh. Ané jani mirib beli nawang. Dija mirib tongos sekolah ento beli. Iya, Bapak. Raris nartayang. Sasampuné kadi asapunika pitakenangan dané Intai, rikala punika angan dané Babah Sampik natarang parindikan dané. Nah, kéné suba Nah, adi, adi intai cenek maadi ja beli kapining adi. Nah, to, to, to iwasin. Né suba pondok beliné adi. Gumi Pejeng. Pang adi tatas nawang, né té pondok beliné nu sawewengkon Bociu Negara. Beli madan. Babah samping. Yén pondokan beliné lantas, masih pang adi tatas, beli madan I Babah Samping. Buka pituduh. Yén ngrasang-rasang beli té unduk adi, unduk beli buka jani, mirib né suba madan pituduh Ida Sang Hyang Wang. Katuju. Pada Dong suba ya unduké jani makaplak. Jak beli ajak adi, nyak ya ka makunyit di alas, ya ketemu. Beli masih masekolah. Wéna lantas tetujon adi, tetujon beli, mirib né pangenan Ida Sang Hyang Widi, adi matetujon maga guron, beli masih masekolah, to nyak anut. Ni nyonya. Cenek nyare. Duaning sampun tatas angandané nyonya kaé nénten panjang panyawis angandané. Pada ada ngiring. Siki tetujoné sanga kalih. Uduh beli, beli sampik yén kéto lan, lan bareng-bareng nuju sekolah.